Паян Чӑваш Ен Правительстви черетлӗ ларӑва пуҫтарӑнчӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусемпе Алина Сусметова паллаштарать. Министрсен Кабинечӗн кун йӗркинчи тӗп ыйту иртнӗ ҫулхи бюджета пӗтӗмлетни пулчӗ. Пӗлтӗр республика хыснин тупӑшӗ малтанхи ҫултинчен 18% ытла пысӑкланнӑ. Вӑл 58 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хамӑрӑн тупӑш 2,90% ӳссе 30 миллиард тенкӗ урлӑ каҫнӑ. Кунта налук пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл пухӑннӑ укҫа-тенкӗн 96 проценчӗпе танлашать. Раҫҫей хыснинчен тата федерацин тӗллевлӗ фончӗсенчен тавӑрса памалла мар куҫнӑ нухрат та хыснана пысӑклатма май панӑ. Ку тӗрев укҫи те пӗлтӗрхинчен 1,3 хут ытларах пысӑкланнӑ. Иртнӗ ҫул хыснаран 55 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Паллах, пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑмсене культурӑна аталантарма кайнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне пулӑшма Чӑваш Ен хыснинчен иртнӗ ҫул 17 миллиард тенкӗ ытла куҫарнӑ. Сывлӑх сыхлавне 5 миллиард тенкӗ яхӑн янӑ. Социаллӑ политика, физкультурӑпа спорт, нумай тытӑма аталантарма республика хыснинчен кӗмӗл уйӑрнӑ. Чӑваш Ен хыснинчи укҫа-тенке янӑ чухне Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама пӗлтӗр 15 миллиард тенкӗ кайнӑ пулсан, 10 миллиарчӗ республика хыснинчен.